Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Abirta Angton Ben Archuponikta Sonsi Dolamara Sarbura Ingti Arongalong Owe Kimi Winter Talent Show Riso Ejanga Tupen Lotun Ajo Kapamanpo Dua Bargori Constituency ke Parlo Dolamara Sarbura Ingti Arongalong Riso Ejangpen Owe Kimi Winter Talent Show Ningkan Kimi Kechengsi Arkoi Achiklo Nipai Isi Arni Ningkan Surihinira Inkorapi Aningwe Program Paman Ponlo Lapen Bangso Program Kechengpen Jujetik an Maipu Laki Ruka Senrong Par Lapen Kongchun Bang Laki Che Song Terang Pensi Bangso Owe Kimi Winter Talent Show Program Apan Klem Jipadu Ponlo Lapen Program Kibichia Dim Along Pendel Lapen ACKT Kiri Karlana Bang Pulaki Bimorong Par Pensi Klem Jipadu Ponlo Lapen Lapu Maipu Ruka Senrong Par Lapen Kongchun Bang Pen Sitami Dua Bargri Constituency EM Richard Tok Biapan Sitami Program Apan Kachirap Dunapot Ning Aklong Pen Kachuru Pajurpon Lapen Dua Bargri Constituency VDC Chairman Lapen Sarkoyrong Par Lapen Town Committee Chairman Mongol Singh Terang Labang Hini Apan Sitami Ning Aklong Pen Kachuru Pajurpon Lapen Long Sim Taro Apan Sitami Churu Pajurpon Lapen ke Lunsepi akan sa inghipi apan sitami kachop hapen puthon nang kachitong dun apot sitami ning aklong pen kachuru pachurpo Lapen bangso a program ko kilung ke kan lapen pinteng sumpot pen RJ kachepakla kachepate sitami padon Lapen kachepate dun Lapen ki undun atuma phan sitami nokni Lapen den mai ing samjing pen mai jutpo Tangte non pirangke atheng no pen kaningche alambu archuponik sin Dua Bargri pen Everson ko report Karbi Anglong News Channel Pining wena tum owe kimi lawang so winter talent show law na tum labang so non ke cheng pen ke jut an ko son na tum Ito labang so ati wala bang so program ang cheng na na nami tum sense thek na ate ni tum ni tum sambo ni ge kelang atum tutik ate ni kelang atum tutik ate ang program nami tum sen lo ko ni cuma thalo ate ni sen ya tatu kali kami ni sen lo ko si ni thelo tapi kerang jelang aning kan sambil lapang thak program ke petheki doima ni tum na bang ke ako non labang so program jite pen ting mai se tu ako ni kun kon kita aku tum ting mai kon tu labang Mane pining wela akan saing hipi la sorang cetong dia lam thedo labang sulang cetong don ma Alam mitum sisik na bilang susipo kang diputot deng kon tupi kon hang kagilun gilun lun gilun kachipati aja megalong Tarapung Saitaro Arong Along Inut Asar Pimar Rojuni Ing Tipi Kaprek Apin Solong Kadunjui Lakha Inkoirapo Nilip Constituency ke Parlo Tarapung Saitaro Arong Amikar Robinson Tiron Achor Rojuni Ing Tipi Amit Hang Achor Apok Lapen Asomar Banghinia Panchi Otekang Bupsi Kaprek Apin Solong Kadunjui Pusi Achor Apok Pen Social Media Long Kapachet Hang Abirta Kelongdun Abirta Lapu Rojuni Ing Tipi Achor Robinson Teron Pen Karbi Anglong KSA Lapen Hampang Asong Do Anapan Cho Ardom Krupen Kachuning Ripon Ke Nelichor Rojuni Ing Tipi Apan Theklong Lok Lepute Nebdun Chegra Karbi Aron Atang Pen Kangsai Pesodakra Hem Pachewang Chia Phansi Chuning Ri Padupon Puta Birta Longdun Athema Hemalong Osomar Atumke Manghu Pronglo Lapen Nilisomar Bihek Haklang Lasi Nilisomar Apan Injin Sora Nangli Rap Pidun Vek Thapusi Chuningri Padupon Puta Birta Longdun News Text Report Karbi Anglong News Channel Rong Care Aparman Riso Ejanga Tumpen Rong Kapangthur Asai Kedengpo Ni Jangkar Piang Long ke Parlo Lakha Troxy Kopili Constituency Arlo Pelangpi Teron Arong Be Arong Rong Care Aparman Riso Ejanga Tumpen Kapang Terasai Kedengpo Arkoya Chiklo Nipai Hini Ningkan Surihinira Inkorapi Arni Pelangpi Teron Arong Be Arong Riso Ejanga Tumpen Non Kevangji Arkoi Nipai Po Arni Rong Care Karkli Jepan Rong Rup Kapang Terpon Sonsi aning kanwang ason thak-thak pining le thot sitami riso ejanga tumpen pater piponsi rong ru pangther pon bangso kapangther pon ke phusar pisar ahut pen
rong isi mai isi sandapo rong chingrum pen longri longpat mi etnang chia phan rong isi rup isi kipi kichi mi phunang chia phan si rong ker kar klipon lasi rong kangthir etnang chia phan matha ponsi kapangthir asai benpo bang swapi rong ker aparman pen khela pusitami riso ejanga tu pen bi ponji pusi ningje pon Kheruni pen Kamsing Dera report Karbi Anglong News Channel. So kapang thiralam the manela ke aninkan wang ta la busona sai bang ke riso jang mate rong rup kadu ka weching rup ket sila bang so sai bang pachun bom athe ke lapini towar ka sapha mate towar ka pang thai la bang ke ilitum rong kera farman si ilitum sapha pon aninkan wang ta la busona tha sapha pon bom la si pining kan le thot la pusi piniar ni bangke rong kera hura bangke rong ru kang thirat nangi mara chelang mi mu chet nai pusini litum la bangso pini kapang thira sai bangke deng pon lo klem pon lo ka do ka wita ai laso pini nilitum ke klem pon ateng sini li karbiang rong arat ka do ka we ato kan ofanda ke than pachini poni ke lalo atheke tum rong ker plote ili karbi tum ke hakku penta isi Karbia festival lo langdam pulote lake ilitum kado ka weta ka chini kenang solo lasi lake ilitum methang asai lo pusi ilitum kaita chepang thirpon etnai rong rup kela rong kera prang ke ilitum kado ka weta karbi yang long ato kan utala bangke chepang thirpon etnai pusinili mathapon labang so kapang thirasai nali tum ko an pensi ke deng pan lo lapang so kapang thirasai bangke nilitum ningkan ba puek side lo bong sa menilitum benangan ningkan pen lo nilitum labang so sai ke klempon ke rong kera aprang jong ke nilitum aningkan bang dan nilitum rong rup lapuson se pang thirpon el se nilitum klempon bom bang bom lo piningkan le thot lapuson se nilitum klempon lo rong men lo labang so rong men koson lo labang ke nilitum helang pi mate kheroni area se puri lo helang pi terona rong lapen along kaprek ta lason kapang thirasai kideng pona tum do ma lapuson nilitum thek pon long arong kaprek ta lapuson kapang thirpon asai thek pon long ladak helang pi area la kheroni lo lapuson arong tinta lapuson si pang thirpon er sini dun thek pon long lasona thak se arong kaprek ta pang thirpon er lapuson si thek pon long lo la si labang ke mithu ulo pusini li matha pon lo kapang thirasai ki deng bangke rong ker pen rong ker aphan sini tum kapang thirasai de rek rong ker arong tin ta dola si lili pui bangke arong tin ta la ni tum son si aningkan bang ta rong chapang thirason te sabse chelang mi mu chechi kusini li tum ahin ben matha don la pen matha bon chot che lo pang thir lo aningkan bang ta la pang thirasai deng det penal tum puthot kupilo ka deng thi nili tum la pang thirasai deng det pen puthot la entry gate long silampo la pen ladak isini la tuar kapama da sai ta ko klem thula sai ni pipine theng pierong long ki hi la son da klem thulang nili tu yarong lo ka la bangke sai ni color la pen hala karbi hala so la pe hong cho hong thor la so color system ha ki ka kilo ka ke la son pesar pe color bonai bon ko arong kala kupirong lo lakini tum dak west karbiang long kheroni phelang pi berong Chokyola Police Station OC lapen Nagari Committee atumpen chirok tok amai kangni Lakha inquire upon Nilip constituency ke parlo Chokyola Police Station a OC lapen Nagari Committee atumpen arkoi niphai hiniar ni chirok tok amai kangni Labangso amayelong Chokyola a OC lapen Nagari Committee amai pu Sir Anondo Rongpar member Pronuson Teron Balwan Bek Jokhen Rengma Lukhi Ingti Sinot Be Lapen VDP atumpen pen sodak alamthi Radaphan Kithan Kapachini pon Kong tolong bait lapen hem konglong agari kewek atuma phansi chingwai ponlo atheke ningkan surihinira inkorapli adingkan law and order akimi pangdak pontanglo lasi nilip arlo kongtelong bait lapen hem konglong agari atum anta law and order aron ateng pen kroidun pen kewek dun che phansi pangdak ponlo Kong tolong bait kewek atumta bang hini atumta helmet chikovek nangji
la pen kangri kangkrang pen vek long le jong si law and order aron ateng pen arju che pen vek bom lang li pute kisung ke pho hud nili tuma phan adai nang piri pusi oc la pen nagari committee atum pen pachini pon Theke keramtang aningkan sita penang an amuni datum kong telong bite ke vega hud helmet kawi pen kangri kangkrang pen ke pechat par pik pen ajok apran kedamatum do olo la sinang litum labang swa kisung pen ke jogche phan kong telong bite ke vega hud helmet en vek nangji la pen kangri kangkrang pen vek vede dangji pusi nagarik committee la pen chokela oc ahin pen chuningri la pen pachini ponlo Chokela pen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel. Tum dak Chokela police station long chirok tok amege phapon ke ni tum Chokela police station along Nagarik committee ahin pensi phapon no so nili belong tum Chokela police station do ladak sarkar tum pen isi committee appointment nang epido nili tum July chiklo pensi appointment long lo Assam governor pensi appointment na pilo lage Nagarik committee mane rat atumpen dak police atumpen isi kachira committee long a chairman lo nili pen ni long members bang phodo litum dak adibasi atumpen tum kortelo balwan bek apen tum panjan awarna tupen looking ti koilamati atupen singnot be apen dak proper Chokela long ke promotion teron nilitum bang pho Nagarik committee appointment nang pilo asong bong pen jasmet et achiklo jon wangta thana long nei to meeting phana isia bangala lo ningkan wang si law and order aron na ke prek do la si rong so tum kisuman kasini nam de det kapuji nam hone det alam hai hoi chirok tok mane awareness a program binang ji stamen non mane tum awareness a program bi tong tek thel lang si nang le tum phan phalo nang le tum pen si pachitak je ning hang la lo Pining la surine ko rapli aningkan angbong ke law and order atum gari kong telong ke vega tum pan sub strict ji so puthak si rada pan pachini ning hang lo nang le tum bike ke vega tum banghini chi thap pute banghini tum ta helmet chikup te mesenji pusi nili nang le tum hin pen pachitang ponji apan si nili chuning ri lo la pen pachini dun thu lo theke kaching koi pen ni pusita me asap ke sepo se helmet ba compulsory anangji apen hinia bangela hor ki jun ben hedi hor kangri pen abisia kangri pik pen la hai kong tolong ke vek abang ke claim leader zonte messenji pusi ni tu hin pen chuning ri apen police tu mong si checking long nang khang putang te sang sidet pen kat phit piter sang ra nang le kisung alam manang le kidam ke tong alam manang le ko pe bo sinang chi ton tong te ko helmet na chikup tong te khiden mal hailam chi share pa minon en thangta lai boy ke pasik saksi thega da osi pen ni tum ching kilo nang than don pe meji nang le ton pasik saksi la pen men chalan thanang ji la sonang ji punang puji pon ta me nang liong sia hok pet ke dam ke tong la pen ka sik sagalam chi than pe mete la ta nang li tum phalai boy bang ke nang oji sta boy bang ke nang oe ka prek ka ve bang ke lanset pasung si deji monta helmet bang envek nang ji pusi pini nili katoko ve rata phan kachuning ri ben kapachini ke lain lo ben la lo nili tum dak Chokela police station along ke nonomat dak thana long ke nili Nagarik committee chairman no la pen pini labang so nitum achiklo jon wang a meeting angbong pen pining aning kan ke ching si pini dak nitum meeting dolo la song bong pen nili tum long BDP secretary la pen BDP ke jatum tanang chitong dun alang litum pen sini tum meeting do rapel lo se rata phan kapachini kanang shot ke la panen lo kardong tante sarkala gari ke be bomahu kagos la pen police insurance nanji person kaching wai pondo nono mat ke lai ke law and order puthak te manjo sitame nang litum pollution claim tong thek thelang pusitame pollution ke claim ji phan sinang thandu ji bini ke nili pollution ke fail lo chikloi jon let that lo sitame pollution abang ke claim tu pu bang nang thanun posita pollution ka vi pena jokela pan pasung pon pe ateke la dak elitum Chokela long ke chini lo penanga na gari ke already aban lo bang da ke an AC ki duk dero somatum kar I pensi ke nam do la ni tum chini aposi nili dak law and order ke ja tum pena ching kilo
asila sona gari bana tuman ke pollution pe ni ki kuriji ba kisuman ke RC enta invalid lo la sona gari ban do ko posi ase la an ke ni tum check chidasi pa check chidasi la an ke penang an ke rehai pipon no ase helmet bang e compulsory check kub nang ji la bang se bisi ke ni tum strict lo Kalioni ang Jokterang LP School pen Chipatre Piponsi Adarsa Vidyalaya Model School Nilip School a Hemalong School Twinning Program Kedengpo Arkoi Nipai Hini Ninkan Suri Hinira Inkora Pli Arni Lakha Inkora Trok Dua Bargri MSC Constituency Angkang Kalioni ang Jokterang LP School pen Chipatre Piponsi Pini Sart Hirongpi Adarsa Vidyalaya Model School a Hemalong Twinning Program Kedengpo Labangso Twinning program kedeng ke chengpon lake mati jong ni phai hini ningkan suri hinira inkora ke thongpensi pang chengpon lapen ki jutnang ji ke mati jong ni phai thongke praisi ansi jutnang ji apotlu puta chethan pon thu lapen ma sapso katora dokok ajoksi pini arkoi ni phai hini ningkan suri hinira inkora pli arni ansi le roklo puta than pon Lasi pini pajutpon ronglong lo puta Kalioni ang Jokterang LP school teacher Bormon Sinarpen Ningjipo Lapen Sart Herongpi Adarsa Vidyalaya Model School a Hemalongki Nilisi in church Anparta Nilisi student atuma phansita khela anat mate games pathupon lo puta teacher Bormon Sinarpen thanpon Lapen labangso twinning program kedeng ponarong kapathupon laki 50 meter is kekan girls and boys atum pensi pathupon pen mesen pensi pachumpon long loputa chethan po dai huripen amos ingti report Karbi Anglong News Channel Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu